Si necesitas gritar tu fuerza, es porque no la tienes. El verdadero poder no se anuncia, no se presume, no se grita. El verdadero poder es ese que se siente cuando entras a una habitación y nadie sabe por qué, pero todos se callan. Es la calma firme, la mirada sin miedo, la disciplina que no muestras, pero que vive en tus actos. Y aquí viene lo que pocos aceptan. El hombre poderoso no necesita demostrar nada, porque ya está demostrado en quién es. Como decía Zenón de Sitio, la verdadera fuerza es dominarte a ti mismo. No necesitas ruido, necesitas control, necesitas enfoque, necesitas dominar tu impulso antes de dominar el mundo. El poder silencioso es el más respetado, el que no busca atención, pero la impone, el que no compite con otros, porque está ocupado superándose a sí mismo. Ese hombre se vuelve inevitable. Calla, construye y deja que el mundo te sienta. Di de presente si tu poder está creciendo en silencio y sígueme si estás formando una fortaleza interior indestructible.